Swo yimi ku hi chavisa na. Makhe pfulelani mahungu ha fa mani. Hungu leri fambaka emahlweni eka nkarhi wa sweswi. Ku fikile alien spaceship exifundzhenikulu xa Limpopo emugangeni wa ka Malamulele. Vaakatiko va le ku chaveni swinene hikwalaho ka ku a va tivi leswaku ti-alien leti ti ta na yini. Phela hi tivi leswaku swilo leswiwani swi hi tela na yini, kumbe swi tela ku ta hi dlaya kumbe ku herisa tiko ra hina. Hina van'wana a hi tivi leswaku hi ta tsutsumela kwihi, hi ku phela hi hava na tiyindlu le majoni le. Ho ho ho, a hi tweni ku lava Department of Spook va lava ku hi hlamusela yini, kumbe vona va swi tiva swilo leswiwani. Na khensa, xilo lexi mi xi vonaka xi nga yima laha moyeni xi vitaniwa spaceship kumbe xibambamu lexi humaka eka misava yin'wanyana. Hi vile loko hi endli vulavisisi le ka Department of Swipuku, hi kuma leswaku spaceship lexi xi suka eka planet Jeko ivi xi ta vhakachela hina la eplanet Earth. Ha mi nga chaveni na switsanana. Planet Jeko i planet ya ntswamba ni vulombe, planet yo fuma swinene. Se hi tshemba leswaku la xi nga yima kona spaceship lexiwani xi khome magidigidi ya mabiliyoni ya tirhandi. Hi loko se hi fumini. Se swi le ka hina vaakatiko leswaku hi fanela President Ramaphosa hi n'wi byela hi rifumo leri hi nga langutana na rona, kumbe hina ha vonisana leswaku hi endla yini hi mabiliyoni lamawani. Hayi, a ku foneliwi munhu laha. Hina hi ta vona leswaku hi xera njhani mali leyi. End of the story. Vaisa lava loko va vhela va yi faka ka akhawunti ya mina hinkwayo mali leyi, ni ta meka sure ku ri a ku na na wun'we a kumaka na peni. Swi tikomba ingaku se swi la ta yi chicha mali leyi, se i mani a nga ta ya yi amukela? Hi mina, ni ta yi hlanganisa mali leyi. Wo, wena i manyana wena. Ku ta mina ni nga rhanga ni xi vona xibambamu lexi. Hayi nga ri tsotsi ta baza la. Es spricht der Führer. Sie wollten, Herr, kompromisslos die einzige Macht. Und der Schwur, ich kämpfe! Kateko Medical Center hi na ti-branch kwala Polokwane. Tihlanganisi na hina Dr. NS Manganyi na Dr. ML Baloyi va ta ku pfuna eka rihanyo ra wena. Ri li thusa ka ditsela tse di latelang: check-ups, maternity, HIV treatment and counseling, drips, plaster of Paris, circumcision, stitching. We accept all medical aids. Ri vonahala Polokwane. For more information, kha fonele kha hedzi nomboro 015 297 6098 kana 071 687 0689. Yo, va sala va na vuongori bya xiyimo xa le henhla mani.